Tiang héran kén guminé jani di Bali. Penyanyi-penyanyi ba liu di Bali jani. Manteg dadong tiang belajar magending jumah. Ambil nyakan. I kaki mula canging kéto gendingané dadong. I dadong mula sendul. Ah, kaintip beli dia. Nak ngudiang dadong magending dong, nak kéné jaman jani. Apa né ngranang pang nyak luung? Magending jak makejang. Pang nyak liang bayuné. Da jeg magaé dén. Masih mati sing bekel empugan. Kita hidup harus pakai peraturan hidup. Sing dadi ngulah-ngulah hidup. Yén cara tiang peraturan hidup lén. Makan ajam, meju ajam, manus ajam, kayeh ajam. Sing dadi ngulah hidup, jeg melali-melali duén. Mapunyan, mapunyan-punyan duén. Salah. Salah. Harus makejang pang misi. Nah, igisang dik ngubuk Indonesia. Eh, Yan, Yan, igisang dik. Mara aluh ngetok, jeg kami langsung lali-lali. Ding, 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 ding. Igisang. Yén ba igis-igis nak luung, yén bas keras jelék. Jumah wajah somah igisang beli. Yén kerasang kén, aduh sakit. Patuh kasar kaplakin igisang luung plak, bén pok beli. Kaplak orang kata, aduh sakit né. Merédén beli. Né bolikan iraga né berpikir raga hidup kerkénkén guminé bén mani. Mani bén mani buka kenahang uling jani. Bén puan kerkénkén. Oh, mani pasti raga ngelah rejeki. Yé, tau-tau taruduk dah masih amonéan. Ngantiang bén mani. Jatén guminé wah-wahi né. Peteng lemah, peteng lemah, peteng lemah, wah-wahi guminé. Tapi perhitungan raga bén mani kergéné. Pakerengan ji nunas ica kan pasti lakar maan pica. Né mengolah nyama besik I Pétruk, bah, hitungané sero renyep kan. Sing nyak cara raga bebas. Sing mikir empugan. Nah, kénkén, nah, kénkén. Yang penting iraga harus wawas diri. Coba dong. Lamun suba gayung camplung dija celebang wamontoan. Eh, Lar. Bang mereren sekan gong ali tunian. Bang, bang, bang. Cai ngomong sekan gong megambel antara suara manusia dengan ilustrasi bersamaan. Yang mana dolar, yang mana gong. Gong. Nah. Bisa-bisa gong itu dibilang di dolar. Ya, bisa gong itu dolar, dolar itu i gong. Gong. Gong dolar tadi. Munyin. Dingeh ci munyin cang, eh? Wih, ratu getar munyin ci, ya. Mirip ida dané atau masyarakat tidak bisa seperti Anda, saya heran. Perlu sekali-sekali hidup iraga harus heran. Awang ci munyin cang, eh? Jangih. Persis cara kedis titiran. Hah? Ngetengkung munyin cang, eh. Woi, kedis titiran. Ah, tumitisan, cang, tumitisan titiran. Ci pang ngerti, dija hidup titiran to. Nah, dija hidup né to. Di puri. Maman tawang ci. Apa makananné? Godem mesero ping 11. Mimih. Godemé mesero ping 11. Ping 11. Bekata mapan uli makanan suba mesero ping 11, men, munyin to munyi alus. Oh. Ngengkuk 11. Mimih amat moalné to, to. Bajang-bajangé kedis séngél nulih arep menék. Bana, munyin kedisé. Kedisé ngengkuk ping 11. Kénkén, kénkén munyin itu. Kuar, ketegu. Angkuk, angkuk, angkuk. Kéné ija kedisé to. Sing ada suéca raga babar nang pinda kan. Ah. Lén tumitisan titiran. Ciman kedék dén nyak tainé matumpuk, to madan Sri Tumpuk. Da magaé-gaé. Payu makan. Makan, da magaé-magaé. Payu makan. Payu makan. Da tain titirané amah. Hei, ni marit lemu lengah. Ah, maksud dia totonan to kénkén? Iya, payu makan kan nganggeh malu. Nganggeh. Aduh, yén cai lén. Munyin ci bésér. Kénkén cara puh. Nawang ci puh. Nah, ané kedis puh itu. Ané kliak-kliuk di bun itu. Oh, di bet-bet. Asal ada nak ramé, glung, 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 glung. Hah? Munyin iané di siungé. Wéh, wéh. Yén munyin cangé lén, keluar ke degung, angguk, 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 angguk. Yén ada nak bajang liwat, bengong, ninguang, dija ja kedis titirané mamunyi ping 11. Keluar degung, angguk, angguk, angguk. Kipak, kipuk, sungangat, sungéngét, ngalinang dija ninguang munyin kedis titiran. Teka sen bémo nguang, nguang, kateng, oh, ngangkuk, ngangkuk, kuk, kapuak, kata. Karena bahayanya ninguang munyin titiran, nyawa orang tuh melayang. Yén cang orang cai, cang kedis puuh, sing bani kena ramé. Cang matakon kén cai, kedis puuh itu kan ciptaan Tuhan. Cang cai ciptaan Tuhan. Cai berarti berani menghina ciptaan Tuhan, berani menghina pada Tuhan. Berarti makejang misi Tuhan nih. Hidup kita tergantung sama Tuhan. Ida Sang Hyang Widi. Wasa. Wasa. Nah. Berarti raga harus hati-hati biar cicing tepuk sing dadi kablangin. Sing dadi. Raga ngablangin Tuhan. Bener. Nah, yén kéto kan jeg luung guminé, sing ada gumi miagan. Nah, tuh. Né bakat Tanjung di balé nak Tuhan ya. Nah, ngerti. Bagus. Ngerti. Ngerti, Cak. Asal ajak nutur pasti ngerti. Nah, bener. Makanya diajak nutur, raga memberikan satu imbauan kepada cai, gitu. Nah, kalau cai bani menghina cang kedis puuh, memang kedis puuh itu nak sing bani kena ramé. Béh ratu makanan, silo berak. Ah, sumati. Sumati, anu, jelati-jelatian di tanah-tanah itu. Bak itu, tawang ci kawigunané. Apa kawigunané? Itu seperti lilin sebenarnya kedis puuh itu. Mamah ibana. Menyala, menyinari orang banyak. Memberikan satu keterangan tapi membunuh diri sendiri. Ikutilah seperti kedis puuh. Bukan seperti kedis titiran. Kuang, teguk, angguk, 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 angguk. Ada bén jiwa sosialnya tuh, Apa jiwa sosial? Memberikan satu bantuan kesehatan bagi ibu-ibu yang sakit. Dia pasti butuh gizi. Taluh puuh itu. Heeh. Nah, ini kan ada dagang taluh puuh. Ya. Dagang taluh puuh kan muani. Heeh. Nah, bagi ibu-ibu yang yang sakit, itu butuh gizi. Ya. Nah, keberatan dagang puuh nak taluh puuh. Tungkul gizi lu butuh nih kena dagang. Ah. Nyala bisa gizi lu dari. Dia aja-aja ngomong. Nyén aja-aja ngomong. Manci, tadi butuh. Dia aja ngomong, kayak cai nak berbicara di hadapan publik, hati-hati tuh. Saya berbicara dengan reformasi zaman keterbukaan apa adanya, tapi Anda yang salah mengerti. Adi, jangan lagi salah mengerti. Jangan diartikan satu kalimat. Kalimat yang satu dengan yang lain kita kaitkan akan menjadi manis didengar orang. Kalau satu dikatakan butuh, memang jelek, jijik rasanya. Di depan orang banyak, "Ayo butuh," jijik. Kalau berduaan, oke, oke. Ikut, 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 ikut. Meletus gitu. Tenung butuh gizi, memerlukan saya itu. Oh, gitu ada. Iya. Itu ada. Makanya belajar bahasa, nah. Cang bahasa Indonesia sing bisa. Nah, ngawak tuh ngomong bener. Paling bahasa Inggris sing bisa. Sing ngerti ya. Bali. Hah? Apalagi akan menjelangnya pesta kesenian, banyak tamu-tamu ingin menikmati itu. Belajar bahasa. Bagi Anda itu tidak terlambat, tidak ada terlambat, kata terlambat zaman sekarang. Masih bisa. Kéngkén. Dasar bahasa Bali. Kéngkén cara. Da kéweh, da bén kuliah. Oh. Kencang kan belajar lisan. Dari Bali, oh, ke Indonesia, E dirubah menjadi A. Gampang. Oh, Bali itu. Oh, e itu dirubah. Jadi A. Celana, celana. Oh, bina bedik-bedik gitu. Makanya repot. Ngerti, dah ngerti? Sepeda, ya. Sepeda. Kan santai toh. Oh, bina bedik apa? Bina bedik saja. Ané dori-dori itu. Ané dori, mana nono? Malah sing nyak melajah uling bidan. Kaper. Kapar. Dan ini kan ada dagang nasi. Béné kaper. "Bu, Bu, saya beli nasinya." Bé kapar. Ah, oh, bina bedik-bedik dori itu kan. Bubu saya makan kapar. Ah, mungkin gedén kapar itu. Kapar itu ané ngabang-abang ada gelas, piring itu kapar adané. Mara kaper, kapar. Men, oh, né ganti ji. Ah. Bener yén pipi yang kéto? Pipa. Awas, awas, pipanya gancang legu. Oh, sing, sing, sing tadi itu. Pipi biasa. Biasa pipi. Kaper biasa. Ngeletek kapar. Dari Indonesia ke Inggris. Oke. Gampang. Jangan belajar pada grammar. English, Indonesian in English. No, no, no. Dari Indonesia, A robah menjadi E. Itu tuh, nunan bedik-bedik. Dari Bali ke Indonesia, ngerubah jadi E. Bali, Indonesia A. Oh. A Indonesia jadi Inggris E. Bang. Beng. Nah. Kok cepet otak ci dah. Heran. Iya, nganti bedik-bedik tuh cepet. Yén liu nganti, anu, kagon nganti, wis sing ada. Mara, mara bang, beng. Bang, bang. Beng, beng. Oh, bedik-bedik duen. Jangan ke sana, beng, beng. Ini kan bang, itu bang, bang. Beh, yén orang adan bang, bang biasa, Mister, yén anu bang, bang biasa. Yén cara nyilurang pis, beng, bener cocokan tuh. Oh, sing ada cocokan, mara pang bisa membedakan yang mana bisa dirubah, yang mana tidak. Pang ngerti lah gitu. Oh, gitu, mana lempengan dari jelema kéné. Oh, bang, bang itu sing beng, beng. Bang biasa, yén bang, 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 bang biasa tuh anu itu. Dia robah nama gitu. Tuh. Ini yang kesempatan buat belajar ada tuh anu tuh. Cang dugas né meli nasi lah né. Hah? Warung Jawa tuh. Makan kapar. Sing dugas tuh sing tawang dan dugas tuh. Oh, kan cai ngajin cang. Oh. Anu jadi, oh, oh, tuh. Begitu meli nasi. Kom, Mak, beli nasinya. Heeh. Padahal nasi, cang. Oh. Cang aba pis 1.500 kan. Aba pis 1.500. Oh, ji kuda nasi na piring gitu kena. Biasanya mak 1.500, 1.500 lah gitu biasa. Nasi jengo? Cang sing mikir nasi apa kan itu mesti basi biasa. Nasi campur nak kita sing ngerti ngajak ci ngomong nih. Nasi campur ini? Nasi campur. Oh, tadi bengong sih. Sing tawang nasi campur itu. Nasi campur, nasi putih tuh. Nasi putih tuh ya. Nah, mesti lauk pauk biasa itu nasi campur ada nih. Kada ci nasi campur mesti koral. Kalau cang campur kéné, campur gitu. Sing nasi campur begitu. Begitu, Mak, beli nasinya. Wadang cang nasi. Heeh. Nah, begitu, bawa kan cang. Sudah kenyang, Pak. Butlah mencia piring tuh. Butlah. Heeh. Belum keketuan. Bin wadang bina piring. Oh. Bin cang makan, cang berpikir, ngaba pis 1.500 nyanan liu sang. Lah kadén nganggah sih kita zaman jadi. Iya, biasa jaga gengsi. Pokoknya butlah mencang bin piring. Bin yang takon, sudah kenyang, Pak. Cang berpikir, ada sing kenyang-kenyang gitu. Belum keketuan gitu. Lu bin tambah bina piring, pecang lengah cang nih, dijejang nih gitu kan nih. Bukti bin telah cang. Takon, sudah kenyang? Belum gitu. Bin pidan ja kar kenyang gitu. Cang berpikir dulu nih. Makanya cai dong belajar wawasan yang lebih luas. Apa artinya kenyang itu kadang ci? Yang cara di Bali nih kasar orang cana suba betek. Yang alusang bendik cara biasa kéné-kéné wareg. Oh. Oh, banga piring tuh tenan tuh. Tuh nak dagang nak jauh gitu. Kan wajar matakon, "Bapak Dolar sudah kenyang." Kenyang itu artian ci ke Bali kéngkén. Kenyang kekeh tuh. Ngeleklek mulai kamen ci. Tuh, Bu, bin pidan kamen lah kan nyelunat gitu. Tuh, cang berpikir, cang ada sing kenyang-kenyang ada gitu kan. Makanya cang matakon ngan cai, ci bet lah menci piring, engkén lar, suba wareg basangé. Oh, yang gitu ngerti cang tuh yang gitu. Bener nak jauh kan sing nawang bahasa Bali. Pak atuh cari raga tuh. Numpang bisa nak wareg, mun orang wareg, ngeletek ngancang kamen pang metumplet bener kena. Kéné bin, kan lungan iraga pang amilang belajar, anu, kéto beli Denpos tuh beli. Ah, ditu pang alih di koran membaca, kan ada. Kalau sebet tadi nih beli kéto. Hah? Otoné usak-usak nek ditu. Di anu kebakaran. Tuh, aku siap-siap sih, udah pulang sedangnya ada bakaran aja gitu. Kita wawasan lebih luas, baca kita lewat bantuan koran, Denpos, berita masuk, pencurian, penodongan, perkosaan, masalah uang palsu, apa ada di itu. Oh, gitu, Bu, munyin tonyangan tuh. Jakarta kebakaran unjuk rasa, gitu apa mesti nasi kuning tawuran, tenan tuh. Di Jakarta, di Bali, pang sing tawuran kéto kenehé. Oh, gitu. Oh, to perlu raga meli anu to Denpos, Bali Pos. Lama-kelamaan baca koran Denpos, pengeng nasi, amah saja prokol. Adi to amah adi? Pang ilang pengeng nasi. Pil to. Oh. Wah, beli pil kéné ajak amah saja prokol apa to? Nyanan cang ajak lemu lengeh-lengehan kéné nyanan. Apa tawang ci to prokol itu? Sing tawang. Men mara apa orang? Prokol kéto. Begitu? Amah pil. Oh. Otomatis saya memancing Anda bisa kan menjawab kata-kata saya, berarti ada kemajuan Anda jadi manusia. Wah! Dong kéto tujuan. Ah, pan kéto nak yang lainnya mau blog harus seperti pancing-pancing harus tuh kayak gitu. Apakah sudah kenyang? Aduh. Nduk ngomongan tuh. Kéngkén dong. Ini adi kliap-kliap manunia nak. Kéto menék-menék kéto sana nene. Aliang prokol nih. Bin apa dadi bang prokol? Sing kira-kira nih, bin dini sakité, bin dini sakité kéto. Men kéné dini pusing. Yén anu nih, yén entuté lancar ya pesu. Entut lancar, pesu entuté. Luang kéné ke dokter mi lar pang, ke dokter, cang sing cocok ke dokter. Man? Cang ngelah kepercayaan Ida Sang Hyang Widi Wasa ketunas cang. Oh, cing menurut kepercayaan alih ci. Oh. Dadi do kéné do alternatif tetep menjalan do alternatif. Balian kali cang kena pang bedikan mayah. Oké to. Balian sakti-sakti masih di Bali ngaku kon. Yang penting kan bukti alih. Buktiné jani ini. Hah? Jani kéné mai, cang atuang cai. Pang makelo ja ci idup dadi jelema. Pang tawang angin kauh. Oh, nah. Angin kauh, éngkén gumi pang tawang. Ja ke kebalian, mai cang atuang. Nyan yén didiang luas kemu nyanan bahaya ci. Nya kan nulungin. Nyanan cang atuang kéto. Oh, nah, atuang luas. Nah, si bajang ongkos nyanan atuang. Nah, tadi mai. Sambara, apakah masih jauh perjalanan kita ini? Tenang saja kamu, Basir. Aku akan berusaha mencari ke mana perginya Mak Lampir. Tapi kau kutugaskan untuk mencari Suwondo. Suwondo? Ya. Wah, Suwondo itu kan tukang pijat. Oh, baru aku ingat. 35 miliar uang dibawa kabur. Aku akan berusaha mencari Suwondo. Biar ke liang kubur. Kan lebih baik uang itu kita ambil, suruh kembalikan, bagikan kepada rakyat. Kita kan keadaan krisis. Apakah betul demikian? Sing tawang cang. Di samping itu, aku akan mencari Farida. Ke mana pacarku Farida? Yé, kadén ibu dadi pemain Mak Lampir. Aduh. Periksa aja, ada ketombe. Siapa takut? Wah, ternyata tidak ada ketombe. Yang ada hanya bulenan. Gaya anak bulen. Dam, cang heran kén Betara, eh. Engkén? Dadi ja kadén. Eda Betara ngaé jelema jelék kéné dia. Olas di Betara. Yén orang cang ci jelema atengo. Céléng atengo. Aduh, sing luwung ngajak bangko iba dap. Pandai ké ngentuk-ngentuk ci kéné to. Penghinaan adalah kebodohan menguasai diri. Kebodohan itu disebabkan karena wawasan menjadi sempit. Wawasan menjadi sempit menyebabkan hati nurani kotor. Oh, begitukah, Jero Mangku? Bekaruan jeneng nak ané jelék kal ngaé usak. Beseken nak ané bagus kal ngaé melah. Onyang to ndén karuan to. Dalamnya laut Anda bisa ukur, tapi dalamnya hati orang belum tentu Anda bisa pastikan. Oh. Wajah kriminal yang penting hati orisinil, kan itu dicari. Ya. Lebih berbahaya lagi wajah cantik bagai bidadari, tapi hati mengandung bakteri, bahaya. Oke, alright. Oh. Ladies and gentlemen, we thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His grace and blessing, we have been able to meet you. Oh, would you beg me pardon for my mistake? For you coming, I hope all of you enjoy your attention. We are human beings, not made from mistake. Thank you. Goodbye. Eh, kijet tau. Kadén cang bos suud. Para orang goodbye suud. Hebat eh. Sing medaya cang kén ci dueg kéné. Pidato mara nak cang nak sing mesti nawang bahasa Inggris sing to. Apa artiné to? Daerah pariwisata kan kita harus, Bali is beautiful. Ya. Bali is very beautiful. Beautiful artinya bagus. Ya. Bagus. Apa arti bagus dalam bahasa Inggris? Best attitude. Best attitude for guest satisfaction. Berperilakulah yang terbaik untuk kepuasan tamu. Ya. Harus mula kéto. Ya. Sing cang matakon kén pidaton ci mara to kénkén artiné. Once again, you say once again. Dol liu matakon bahasa Inggris kén cang. Ladies and gentlemen, kalau lebih halus, excellent ladies and gentlemen. Ya. We thank God the Almighty is the Sang Hyang Widhi Wasa because by His grace and blessing we have been able to meet you. Would you beg me pardon my mistake? We are human beings, not made from mistake. For your coming, I hope all of you enjoy your attention. Artiné apa to? Sing tawang, cang. Cang apalné ketelun atau apa? Lebih kan ketelun. Di dagang kopi cang ora buduh. Pindahné ke Labo ke Bangli néné. Terus yang kata, ladies and gentlemen, we thank God the Almighty. Pinjang ben cang kemo meli es. Begitu neng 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 es es es. Ladies and gentlemen, we thank. Kénkén keras ya buduh néné. Kena bayi apa-apa kata. Cang nak maan laporan ora ci kéto jak nguda ya dadap ngemik-mik gén terus ke. Uli pidan ya kumat né kéto. Odong apal bahasa Inggris to. Apal. Yan anu kalau today itu apa to? Today artiné, ayo né malu. Today hari ini. Kalau tomorrow? Tomorrow besok. Oh, bagus, 100 untuk dadap. Kalau hari Sabtu? Tumpak. Ya. Nah, ketiang bocah. Gitu nah. Yén Tin ada hari Tumpak di Buda aja di Respati. Kakak, kakak. Yén sing lemo iri, patutné ya bisa membantu rai raga. Aduh, hebat eh. Betul-betul today hari ini, tomorrow ben mani. Tomorrow hari besok. Sabtu. Sing sing mani sing. Engkén. Nah, orena ada olas saya Bapak Gaid ngoren today hari ini ndak ingatnya nggih nggih. Tomorrow ben mani. Artinya ben mani. Ben mani aja besok kan beda nah. Ben kudang jam to berbeda to. Besok ajak bin mani ya. Hah? Yén sing pelih serupa tak sama gitu. Apa misalnya ngéto bin mani anu. Tuh, apa? Tuh, apa bin? Hah? Yén potong? Potong? Tugal. Aluh ngajak lo mau blogin. Kada saja dua, wih, lancar bahasa Inggrisnya. Ladies and gentlemen gitu. Péh, aduh, Dap. Ya. Jani kéné, iraga pang sing kalah nganu sing to. Ngalih gaé jani cak dadi kéné lan. Pang ada gaé uang masuk sing payu meli roko raga kéné tuh. Cak dadi tukang tenung nah. Isiné kéné pengobatan supranatural gitu, alternatif gitu. Nah, Apa? Pengobatan alternatif. Ada nak teka mai ci nyatet-nyatet ci nampi pis né. Cang nak pura-pura dadi balian. Nah, ya, cang nyatet. Ya takoné yén bo nak ngaba pis mara bang konsultasi. Yén sing ngaba pis do bang konsultasi. Yén sing ngaba pis ya tundén mati ja langsung dibanding kéné mubat tuh. Nah, nah. Pangenah tua oké gigis. Coba. Apa né provisi? Mas liun pekakas, bingung banget. Pinjep yén ada pasien macam-macam, aut cang kadut né. Asal sing nyak mayah aut kadut né gitu. Oh. Nah, jago né, kaget adanya nah. Sip baik. Cang sing apa-apa kéné no. Takon-takon mangkin. Gua kenyang. Terus tuh ke TV ya. Sing ngamang-ngamang, ngelek-lek masih kenyang. Munyin ciciran kuat. Cang ba uug goban cané pin ada uug kéné né. Goban ciné orang uug. Né apa né nemi cintami? Apa artinya itu? Cicing kintamani. Ini gembrong nasné. Orang-orang, Pak. Yang Pak. Ija ada umah balian, Pak. Niki tiang ngelah timpal. Tiang gelem-geleman, tiang. Kéngkén gelem néné. Orang, orang, orang. Onyangan orang gelemé. Ini liu. Néné malu ngaba pipis apa sing, yén sing ngaba pipis mekad uli dini. Ci ngaba pipis. Yé, udang misi mubat ngaba pipis. Ya, sing dadi. Ci sing ngaba pipis. Ngaba pipis bang yo. Yén sing dah seger pis juanga terus. Jani kéné naké donyangan penyakité orang besik-besik orang. Ayo nah besik kudun ke pis né penyakit ya. 100 selai. Rupiah. Ribu. Ribu. Ané-ané penyakit ané paling berat tuh ya dengan malu. Ané ringan-ringanan kan maan mudahan. Yan anggon tlana né. Niki metekang 100. 100. Oh, selai. Selawe. Bin. Duh, waktu 100-an bang malu. Hah? Sing wan gerangsi né. Sing misi geransi. Sing. Kadén menin anu radio aja loh. Terus. Yén berateng sakit deh, tagén telung benang. Yén berateng sakit deh, telung benang. Ané berat orang coba né paling berat tuh. Amun kalau orang yang berat tagé bin selai. Terus 100 bangkang. Nangga malu mutang malu selai. Nah, gitu yang. Nggih. Periksa. Jadi Nama. Nama orang. Namanya. Ada ané nyén. Ada nyéné. Adan ciné sakit. Do sakit ora. Adan jelema. Hilang sakit. Adan cangé Wayan. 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 Takonang ya ba makelo dadi jelema takon. Tugas perang Belanda né tiang ba maperang bareng. Tugas perang Belanda né? Nggih. Man maperang? Sing. Hah? Sing. Saya para pejuang asli. Pejuang apa? Pejuang. Nganggén ngaung ditu di Gunung Agung, jani sing bani ditu nganggén ngaung. Di Gunung Agung apa di pulas? Hah? Di jalané di Gunung Agung. Mih. Jani sing bani pulas. Adi ketelun pulas. Adi kéto. Jani sing bani, montor liu ja ditu di Gunung Agung. Sombong ja ada montor di Gunung Agung. Ditu di Bedang Samian. Montor bak ditu pidan. Wah. Oh, kada jana di Gunung Agung ditu. Kedua ke cintami memeta. Sakit tiang bidan ke periksa né. Catet. Aduh. Yo pelih mecik yo. Yo pelih mecik yo. Ulang-ulang penyakit gini to. Sing cang ngentut. Ba mati. Hah? Suba mati pasién. Berak. Nak yo mara ngentut. Oh. Cang nak ngentut ya. Jité becik ora. Nang mai, mai. Mai, mai. Bin ngalih pipis né. Berbayar ya. Waduh, apa senjata ya? Gumi aman, ngaba genep-genep. Ngang bunguté. Nak misi maka, jangan ulung makanannya. Ah. Medar nyak luung. Yén ban ngidih lo. Menah kéto. Luung. Orang aman, aman iyané orang aman. Yén man, artiné yén makan ban man ngidih luung. Luung. Yén meli pedidi sing nyak luung. Oh, normal, normal. Normal hidup. Jadi bidang makan normal ya. Normal ya. Pulas sing nyak luung. Pulas sih. Ah. Emang ngajak kurenan sing nyak luung. Yang didian pulas luung. Yang ngajak mitra. Sing masih nyak luung. Sing nyak luung. Sing dadi pulas-pulas. Adi sing pulas-pulas. Wangun Wayan. Apa? Wangun ngoyong nak ditu di jero nak ngoyong boy. Jero ja. Jero ja kan. Wah, yo ngajin jelék-jelék kan. Ah. Bé kena gepes ten telepang tiang lagi. Kelbang saya. Nyak, Bang. Nyak. Polos ya. Oh. Kagak mau gudet nggak lepes. Apa kacelapang kamu? Pis. Oh, macelana ya kadang sing macelana. Apa adané? Sakit né lénan kéngkén keluhané. Keluhané. Keluhané kéngkén, keluhané. Kurang, kurang sing keluh. Artiné sakitné kéngkén gitu, sing keluh né sing. Jek sing ngerti sakitné bu sakit. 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 Apa nah sakit kéngkén? Sakit. Lha jek sing ngerti ya ngomong. Sakitné bu sakit. Jangan takut sakitné kéngkén, bu sakit. Cang sing ngerti apa iya sing ngerti? Adan sakit eh. Adan sakit eh. Oh, adan, adan, adan. Mirip kena bang orang. Sing moran sakitné nyeng kadan adan. Pi. Ya. Suba ten ngamah ngenren. Nyén tiang. Konden. Dan. Sing. Dan. Dot, dot nyicipin. Endrin. Ah. Kada segar dah. Nyak nyelepeteg. Ah, sing. Ah. Yang demen hidup. Adan sakit té kéngkén. Apa adané mirip anu? Di kéngkéné. Kan ngorang. Kéngkén asané. Engsap, Hah? Engsap. Sakedan sakit gin, sap. Sing inget anak ibu yén sakit bangkiang, yén sakit Aing bangkiang sing sakit. Apa di basang sakit, apa di jo? Aing engsap. Sakit engsap. Sakit sing inget-inget yang itu. Oh, berarti pelupa nih. Nggih, lupa. Luung, luung, sakit lupa, luung. Jadi jane luung niku. Yén ada ngelah utang, inggas tadi. Ah. Oh, gitu, kono. Ah. Oh, luung, luung, luung. Luung sakit ini. Begitu, duh, badang kempis tiang. Sing dadi tagih nak suba kadung mang luasan nih. Artiné sakité luung, sakit pikun to luung, ubuh pang kanti subur, sakit pikuné. Nyama ketuang orin mesti nyilih pipis ke pesaga binan bo nyak tuntut kena lupa, dak ingat monto-monto nyak. Halo nyawa. Opin kita do ubadné ya nih. Ah, to luung, luung. Ci bareng-bareng jak cang luas. Nyilih pis, ci ngaba, cang nyilih pis né. Nah. Kan cang tagihin engsap nika kétoang. Nggih. Lén engkén sakit engsap apa? Apa? Anu sing kena ban kangin kauh. Kangin kauh sing kena ban. Menék tuun nyak luung. To ya nyak. Oh. Nyak selamat. Tuun nyak. Artiné yén ngenceh nyak luung. Ngenceh bilang ngenceh né, bu ngejengit, bu nguté ngenceh. Sing ngerti mena. Ngudiang ngenceh ngejengit. Bu sakit. Oh, ada jemaah gaéné tondén pragat, artin kuda mayah tiap satu kali main itu. Semalun itu. Sing ngenceh sing mayah. Bener ngenceh sing mayah. Ngejengit bu nguda. Oh, to, bo, bah, anu ya. Yén ngenceh, ngejengit. Kéngkén encehé lancar, yéh pesu. Aing. Apa? Susu. Oh, bin malam. Luung né, luung né. Ada ubat dina. Ada ubat jani bisa. Nah, kéweh ngalih susu, ya ngelah pabrik susu. Luung né, luung né. Bon susu nyak luung. Sing taén akat anu. Nah, artiné ubuh sakitné. Onyang ubuh. Luung, pikun luung, pabrik susu luung. Nah, mundur sedikit, Mas. Mundur. Ini maju. Apa artiné mundur? Ngatrek. Oh, ngatrek, ngatrek. Lu, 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 lu. Lu, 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 lu. Lu, lu, lu. Sing ada? Ci, bakuluk. Apa ja orang yang penting hidup deh. Kéné kéngkén nama? Tiang. Petruk. Petruk. Umur? Nyoman. Umur? Umur 40. Lekad dija? Lekad tiangé uli Songan. Uli Kangin. Uli Songan. Bener, uli Kangin. Uli Songan. Uli Song apa? Uli Song. Oké, to. Men sakité kéngkén né? Tiang sing sakit. Bu sing sakit ngudiang mai? Tolong bantu tiang. Kéngkén carané aliang tiang kurenan. Pang maan tiang kurenan tiangé umurné 60 ke atas. 60 ke atas. Tiang sing demen ngalih kurenan umur 25, 30 sing demen. Maksudnya ngalih kurenan umur monto? 60 ke atas, tiang anten, ketelun bangko. Kan ada masyarakat nyama braya ngaba bas mulih, ngaba kado. Oh, ini bisnis nikah nih. Nikah bisnis gitu. Tuh, artinya nganten pang maan 60 tahun ke atas. 60 tahun ke atas. Kéné, bin mani cening kema ke rumah sakit. Preksa takonang dokter, cén mirip pasien né luh-luh kal makada mati, to antenang. Bin ngliunan ngelah pis. Seken nih. Seken. Sing ada nang ubat nih lénan anggon pang nyak daya ingatané kuat. Oh, gitu, daya ingatané pang kuat. Pang maan tiang ngalih bener situasi, mungkin kena pang membedakan yang mana 60. Artinya dalam satu bulan pang nyidang nganten pang 15. Pang 15. Ngono, aku udah aja pandan bebayaran nih tiang oke. Suntik jani lu kan, pang segeran bayuné. Dia nang injeksi untuk ke dalam, untuk menyerap ke seluruh tubuh. Nengil malu. Dia lagi, dia nak sing kéné, sing tak tiang. Nggih, baosin. Buleleng kaseririt ka Singaraja. Nggih, nggih, nggih. Taén céléng nyeririt kadén jaja. Nggih. Oh, tiang pelih nika nggih, mangkin nitiosan. Oh. Hah, nggih. Saté orét, saté kambing. Nggih, nggih. Jaler wék, caplok cicing. Wah, ngejar. Kéné kerisé idup, énggalan. Pas jok meranén san. Meranén.